Irẹn tae nẹ, irẹn tae nẹ. Usẹ do gbe. Usẹ do gbe. Usẹ ne imẹ eso ye ku ye ne kherhe ya sa egbe, eso ye ku ye uwẹ. Vbe ọ zẹ ne a miẹn ọghe ima, ọ na wa ye agbada wa ya kpalọ ẹko egbe. Osanobua miẹn ima mu ye otọ. Osanobua miẹn ima mu ye otọ. Ọnii erhunmwu ne imẹ na, ovbi na wa van na wa sọn o. Ghi ibiẹka na nodẹ, iran wẹ iran rrie school, iran ma rrie evbare. Vbene I rhirhi iran sẹ, iran wẹ iran ma rrie evbare, iran rrie school. Nẹdẹ, ọ ma rrie evbare. Nẹdẹ ne ọ ma re. De wẹ nọ, ọ khian ye. I te rẹn wẹ iwe mwẹ ru hẹ igieva mwẹ. Deghẹ egbe ne ọ ma ne Osanobua rhie ne ima. Da ma khian vbe odẹ a, ẹho ọ khian mu ma khian. Egbe ne ọ ma ye. Egbe ne ọ ma ye rọ na gieva. Osanobua na kpa mẹ ghi tutu. Priscilla rre. Mama, ẹ ti ya mẹ. Priscilla. Ete bo wa nọ. Je, ẹdẹgbẹdẹgbe. Osanobua ne ọ wẹ Priscilla, ọ vbe wẹ owa. Osanobua ne ọ wẹ ọghuẹ, ọ gha wẹ ọghomwẹ. Ọnii erhunmwu ovbi ogue. Ah! Desuwa. Je. Dede ne u suẹn ni. Je la ẹgui. Vbene ọ ye mwẹ nọ. Je, Osanobua ne ọ yi ima. Ọ ma wẹ ne ima do aro gue vbe ima sa agbọn. Vbene imẹ mọ vbe yayi ni wẹ Osanobua wẹ, wa vbe a mọ vbe yayi uwa vberriọ. Ẹ ne u guan vberriọ ni. Adesuwa, bi wẹ kpolo vbe te mẹ ne ya kpolo ye kua ọdọ. U ka wa o. Yi a koko kpolo na, a koko kpolo ye kua. Eria. Adesuwa, a mẹ de rere yọ rre vbe na. A lẹ ti je school ẹ. Ọ fi ma na tẹrẹ. Ẹ koko kpokpo bẹ. Adesuwa o. U ma vbe Priscilla kẹ do rre vbe nodẹ. Ibeghe. Ọ wa ye wana. Igbe wẹ wana wana. Mo wa rhie igue emwa na, vbe ba gbe kọmọ ma kpe. Uwa ghọghọ. Erriọ igue emwa vbe ye vbe ẹvbo na. Ogie wa ye na ghọghọ. Wa ghọghọ ima. Ọ wa de yan. Egbe usẹ na wẹ mwẹ nẹ. Egbe mwẹ nẹ. Imẹ wa tama Priscilla lele ne ọ rhie emwi arriẹ do. Mẹ de emwi ne baba lẹ de ru. Wẹ ma bi ghe owa, ghe owa ima, wa ghe owa ima. Wẹ mi kpo owa nọ je vbe owa na rre. Ee, vbe koto ya mu mẹ ma. Adesuwa wana wana. Kọye. Vbe a tie ọghe uwa na? Ima kpolo. Ii? Ghe ovẹn gbadukhun, ikpolo wa, wa ye kpolo nẹ ẹdẹ agbesi. Ovẹn wọ ghẹ. Wa ye ne wa ye school ẹ. Ma ye school, ima keke kpolo, ima keke kpolo ni ma mi na. Imina ni wa mina nọ, ọ sẹ ma ẹdẹ rre yọ rre. Wa zẹgiẹ, wa zẹgiẹ, do rhie evbare ne uwa khian. Zẹgiẹ, zẹgiẹ, wa zẹgiẹ. I wa ghi gbe egbe mwẹ na, I na wa bẹghe egbe, egbe, egbe. Isẹfe, iye ma do rhie evbare ma ka rrie school. Ọ na miẹn evbare. Mẹ wi ga yo. Ogie na. Iwa o, ka kpolo, ya lẹ ti nẹ. Ihin, ine bread. Isẹfe. Iya. Ko wa lẹ vbe slippers yu wẹ. Wẹ na viọ yọ. Wọn Osamudia, ẹ viọ emwi ye otọ nẹ. Ẹ mẹ, ẹ vbe do viọ aro ọba fi. U ma ọni kpokpo ga ni khian ke dọe. I viọ otọ. Eo, ugbẹn a mu obọ wa mu bread ni yi. A na miẹn a ma miẹn ehe na. Ghe, uwẹ kpo mwẹ a, I ya mu bread ni yi. Ne ima vbe kha wẹ ẹi, a vbe sẹ uwẹ vbe a vbe mu nene bread. I ma wan ne u mu. Ọ ye vbe wẹ Osamudia mu bread ni. I wo ghe wa, vbe na gha wa. Ọ gha gualọ, gualọ emwi na mu yin, ọ gualọ, ọ rhie. Uwẹ Osamudia rhie. Osamudia vbe nọ. Osamudia wọ rhie. Ẹ, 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 fi yin tuẹn tuẹn. Ọ fi yin. Iye a ke mu rre. Imẹ ke ne ọ ke mu iran rre. Irẹ, irẹ gu nẹ. Mẹ ke ne ọ ke a mu iran lele gbere. A khama baba ne ọ kunle iran kpa. Ọ kunle iran kpa. A ma miẹn, a ma miẹn, a ma ta vbe fian ni vbiẹ rẹ. Mẹ gbe imẹ na, school nọ, a ma jo. Ubẹghe ne Osamudia vbe si na na, ẹ mẹ vbe test mi ọ vbe school vbe na. Mẹ jo. Bo wẹ jo, mẹ je school. Wẹ, wẹ, wẹ test. Wa wu jo jo. Wa kpolo ba ne uwa rrie school. Ajo. Ijo, ijo. Ijo, je. I ye kua mẹ ya rrie school. Ẹre mi ma je vbe ẹvbo na. Ẹre mi ma je vbe ẹvbo na. Gẹlẹ wẹ. Ya wẹ ba ẹkọ wa wa te rre. Ajo. Ma late nẹ, uwẹ teacher gbe. Ẹdẹgbẹdẹgbe ya yi ma try example vbe school. Ma jale. That is why wa wẹ mẹ. Ovbi ọkpa ne ovbi Osa na. Mẹ ne ọ rhie Obafin. I ma miẹn evbare a rhie Obafin. Adesuwa na wẹ irẹn mu bread rrie school. Ao, vbene imẹ wa muẹn na, ọna wa ma ne irẹn. Irẹn gha gualọ ẹvbo owa na, irẹn ghi miẹn ọẹn. Imẹ na dobọ gbe ne emiọnmwẹ rrie owa, I na ma titas owa. Ẹ, ọ tama mwẹ wẹ irẹn rre ne emiọnmwẹ owa. Ao, obọ mwẹ evba na nẹ vbọ. Ah. Ao. Ẹdo ya kpitan wẹ, a i ye ku amwẹ ya gbe ọba. Je, je, i, uwa ha, vbe u te tu vbiẹ? Ivbi ẹre nọ. Ah, uwa ha. Je, a wẹ ya wa ba, vbọ sunu? Ọna ma sẹ ne aro na ba mẹ. I ma vbiẹ na sọn, ne I ya ru ne egbe mwẹ. Ye, ghẹ ghi yo iyo. Ẹ wẹ ọta ne ima vbe ẹdẹrẹ ma mu ye Osa obọ. I mu ye Osa obọ nẹ. Erriọ, erriọ te ka mẹ, Osa wẹ. Egbe Osanobua wẹ. Iyẹlẹgie. Kọje. Ee, Jọmbu, ọ ma ghi rre? Ọ gha rre mwẹ. Ọ gha rre? Ọ rre. Ẹki emwi rhọkpa ẹrọ na, ẹrọ otọ ẹrọ ukhunmwu na, enọ. Akhuẹ gba vbe usẹn, I na ye odaro ọtẹn mwẹ. Ọtẹn mwẹ ne ọ rre owa vbe odọ na wẹẹ, a die owa, erha ma ku ye edian ne u do tota fi na. Ọ wẹ vbe iran do vbe owa. Ẹwaẹn mẹ ghi lo, vbene ọ ya gu mwẹ guan, ọ ye na miẹn ẹtin ma gu. Ena wa ma ghi họn. Je khama ne ọ dee, ẹmwẹ ọre danmwẹ nẹ, ẹmwẹ ọre danmwẹ nẹ. Uwẹ wẹ vbe ọ te kpa, ọ ma ma Osamudia mwẹ eke ne ọ khuẹn ifiọghẹ ya lele. Eya papa gbela ẹmwẹ nẹ vbe uwa. A ma ne ọ gu ẹghẹ ẹre. Iwinna mwẹ a ye na. Iya. Ee, slipper vbe ya wẹ zuzu. He, je, I wa visit pastor na mwẹ obọ. Uwẹ Osamudia mwẹ, ẹ gha rre otọ, ẹ gha rre okhuo owa na. Ẹdẹrẹ ọnii, I ga ẹre, I vbe mu yan na vbe duẹ mu. Eke ne I wa rre la, I visit pastor na lele. I ghi kpogho I ga ẹre, I ya dẹ. Uhun. Ne ma rre wẹ ne ọ ma rre. Ẹ, ọnọ na ẹ house wear. Ọnọ na, I gba jo re. I ma ọnọ rere, ọ si ẹe, ne a viẹ ẹre ne egbe khian. Nene rre owa na, ọ vbe viọ ẹre ju. Awa wa. Ugbẹn ma ye owẹ, uvie ne ọ ma uvie. Awa wa, owa je na, ọna ẹ house wear. Owa je na. Ugbegbe mẹ. Ìfẹ́ sọ fún ẹ. Ọ tó gbẹ side mirror. Ọ tó bẹ mi yọ, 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 ọ tẹ bẹ. U ka wa gẹrẹ ta ghọ ra. Ẹbọ tie mi ma kpa, ẹbọ ye vbe tie. Ọ ẹ lọ tie yi. Pẹpẹ. Ẹ, mẹ bọ lọ tie. Ẹbọ tie ma ye vbe tie, ẹbọ tie. Ọgbọn wa. Ma mẹ mu re. Dine ọgbọ ira mu re, ọ vbe te gbu ẹ. Ọgbẹbe. Ẹ o, iye mẹ na. Na je na gbe yẹn gbe. Ovbi ọtiẹn ne ọ ya mu rre. Iye uwẹ ne ọ vbe sẹ ne ọ rre tẹmwẹ. Iye, I wa te vbe emwa na si wọn, te wa kpẹ emwa na si wa mu ẹko. Wẹ, ah. Ike yo. Oh, nẹsa eni, ah. Wọ ke wa mu nọ na yi. Mo mu yo. N gbọ wa mu nọ. Amẹ vbe te bi. Wẹ ja to nẹsa eni, ọ gbọ. Ọ na vbe te gu ẹ. Ọ na wa rẹ be. Sami yo. Wọ te be na ba rẹ gu ẹ. Ẹ wọ ke wa ru, ke rua. Ọsẹ. Ke rua. Wọ wa rua. Ẹsẹ, ẹ wọ to boji. Ọ, I na ke gbe mi nu wa una. Ẹ, wẹ ẹsẹ mẹsẹ. Wẹ ẹsẹ mẹsẹ. Wẹ ẹsẹ na. Ẹ, wọ to boy. Wa miẹn oghi rhie ẹvbo eso a dee. Wa ghi ye school, igho rrọọ, ukpẹn rrọọ, evbare rrọọ. Uwu do bu iyuẹ nẹ. Ẹ i tute tọlọ mwẹ egbe, ẹ i gie ẹre otọ ẹre ukhunmwu na. Ọ ya mwẹ wẹ ne u do bu iyuẹ, u vbe khin vbe. Ye, ọghọ ni nọ rre wa mu unu otọ. Odọ ye mwẹ ne uwẹ wẹ ne imẹ gha rhie ni, odọ ni evbare vbe rre odọ. Ya wẹ ne I vbe do wa rrie odọ na, wẹ vbene I ye mwẹ ye ẹghẹ sikha egbe ma vbe sasa. Emwa na wa fu mwẹ egbe rre ye ne I wa rre emwa, wẹ dẹdẹ I gha mọ ni o. Ẹn? Vbene uwẹ vbe, obọ ne uwẹ vbe ya mu imẹ vbe edian, I vbe like ẹre vbene ọ ye. Nẹ, imẹ vbene orhiọn wẹ ye, ẹgbọ emwa na khan wẹ ne te ọ ma gu ẹe ta ladian, ọ ya mwẹ te ta ma wẹ. Ẹ o. Ẹ gie ẹsọn ne wẹ vbe. Emwi na vbe a rrọọ, na vbe a wa. Joe, mẹ emwi ne I ye ta na, mẹ emwi ta, ẹmwẹ eso emu ru rhie legbe a to gberra mwẹ. Wa khama wa rhie bu emwi biẹ ọe. Erha ghi vbe rrọọ, wẹ ne ọ bu ọtẹn erha, ne ọ bu ọtẹn erha khian, usẹ na, usẹ na ni ma ye na, enu wẹ wẹ gbe mu ọmọ vbe a tie owa na, wẹ ne ọ rhie owerra, mẹ ghi gualọ owa na. Ẹ, vbọ rre ne owerra? Vbọ rrọọ? Wẹ sa rre owerra, vbọ rrọọ wẹ ne owerra? I hu ẹsẹ ẹre khian. Evba bun gbe owerra de ne ọ rrọọ. Ghe vbene ọ je, ẹyọ ọkpa rre evba ne ọ rre owa na. Wẹ bu ọtẹn erha, wẹ bu ọtẹn ruẹ. I kpa owerra mwẹ rre. Owerra mwẹ na hin na, I vbe ni rhie, wẹ ne ọ rre owerra, wẹ ne ọ rre owerra. Ẹmwẹ ke ne ọ rhie, I hua. Te, tama wẹ nẹ, tama wẹ nẹ. A na miẹn iwinna eso ọ mu wẹ. Ẹ ti gbe ivbi evba. I hua nọ. Ye, ẹzẹ yọ ọmọmọ kpokpẹ. Mẹ ọmọmọ kpokpo. Owerra na hin na, u gha rre owerra, u gha rre owerra. Ke wẹ ọkpa rre evba ne ọ rre owa na, ghi ghe ne u ye eva mu. I gha gbuẹ, rhunmwuda iye ya ghe wẹ. I gha ma gbuẹ, ma yi gokho nọ na mẹ ju ọnu. Uwẹ vbe rhọkpa, uwẹ vbe rhọkpa, wẹ ọkpa rre evba ne ọ rre owa na, u ghi ghe eva mu, mẹ ye wẹ. Mẹ ọ guẹ ne u gha rhuarhua. Owerra na hin na, uwẹ ọkpa rre evba ne ọ rre owa na, uwẹ ti gbe. Kene mẹ si ẹ, wẹ nọ rhie evba, uwẹ ya. Ọ mẹ a le, Osagbọjẹ ni. Adesafe. Je, a ma ta ẹzẹ yọ, eh. Je, gu ya guan, wa gu ya guan. Baba, kọ. Wa gha gu ẹbọ, vbene kia rre ma. Baba. Ee. Baba, ni tia, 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 tia. Ovbi ya lẹ nodẹ. Ọ mu gbe. Ọ wa gie abọ, oghe ne ọ kẹkẹre. Bakọ. Ee. Ugbọ vbe a je ẹmwẹ na. Amare. Aruwẹ o, ehia sẹ kherhe. Evbiẹ Fulani ọkpa kan vbe viẹ. Ebọtu. Osan na viẹ hia. I te wa kpaegbe vbe ovbi uwa, wa kpa, wa kpa sẹ mẹ a, I ya lele uwa. Wẹ ma yọn dele ne ugbo. Kọ. Amẹ ne ọ khian ẹdẹ rọ. Ba amẹ rọ wa na. Sẹfe. Je. Ọ ma lele ẹre. Ha? Ẹ ma lele rhọkpa ẹre. Ẹ o, I wa wẹ pot, wa ye ọgha. Ẹ rhọkpa ẹdẹ rọ wẹ. Je. Avọ mọ. Ọ ma dia lele rhọkpa ẹre. Uwẹ wẹ, wẹ ke kpa. Dede wẹ. Dede mẹ wẹ. Ọnii vbe si ẹmọ na vbe sẹtin wẹ, ọ bọ owa, ọ bọ okhian. I ghi gia ghi khian gu yẹrẹ ne I ya lele ẹre. La egbe gbọ mẹ nẹ. Joseph, wọ tọ nana. Wọ ma di rhie emwi ye rẹn. Ẹ wa na wẹ bọ vbe bẹghe vbe ne kẹre ma go. Ẹ vbe uwa ta họn vbe ke Osa vbe odọ. Wa, wa, wa. Wa re nẹ. Rhunmwuda uwa ma rhie vbe ẹgbẹ, ẹ te a dalọ vberriọ. Ọba mẹ rhie vbe, ọ vbe gbe mẹ, mẹ rhie wa na. Vbe ima sẹ ukpo ban nian, emwi rhọkpa i rrọọ. A ma tete lele emwi rhọkpa, ivbi Fulani iran viọ pot viọ ya fẹ, iran viọ ọkpa. Usi ya gbe sẹ ukpo san na, a ma rhie uwẹ rẹn mọ obọ da ye. Ẹre wọn na vbe a do wa na gẹ do gualọ evbare vbe asẹ emwa nian. Oghe, emwi rhọkpa i rrọọ. Ọmọ, ọ gha dunmwẹ ne ọ gha sunu. Mẹ ma blame uwẹ. Erha mwẹ ne ọ gha kha wẹ, ne I rhie wẹ ba. Ne ọ rre owa, ọre ne ọ kpete. Uwa ni zẹ nọ fua nọ, mẹ wẹ irẹn kuẹn. Ẹhẹn. Uwẹ ọkpa wẹ irẹn zẹ nọ fua, nọkpa wẹ irẹn kuẹn. A? Egbe wa kan vbe ẹmwẹ kherhe wa tama wọn na. De evbare rrọọ ne ọmwa gha re. Egbe wa kan vbe iran na. Uzọla eva kẹkan wa ye na. Ne u ma lo vbe kere ye. Egbe wa kan. Egbe kan. Egbe te kan nẹ. Egbe na kan. Erha wẹ wa kan nian. Rhunmwuda wẹ, u gua gbọgbọdọ. U gua gbọgbọdọ. Ẹ, wẹ a mu yi yọ vbe nian. Ya do do rhie vbe ẹre. Ẹ vbe do rhie vbe ẹre ni. Do. Ah. Ohin wẹ na, ọ do wẹ. Ẹgboko. Iya de ni ba be. Ya wẹ kia sẹ kua. Ẹgboko. Ẹgboko. Wẹ a de wẹ do e. Ya de do e. Ye, wẹ ta bua. Ne ọ ma gua yin wẹ na rhie wẹ ra. Baba ọsẹ. Ya jo. Ẹn. Baba ọsẹ. Usẹ na egbe wọ vbe ne usẹ na. Erha vbe tama mwẹ wẹ, okhuo, a vbe tama ne ọ ye recess rre. A ma khu mwẹ owa erha mwẹ. Ẹhẹn, ẹdiọ nọ, ọ da gha khu mwẹ gban. Sẹ ti su sẹ, ẹ nọ. Ya. Baba, sẹ na, sẹ na, Arun na rua, wẹ dugbo ra. Wẹ dugbo ra ne ma yọ na. Ojo, ọvbokhan. Wọ must. Wọ gha gu Mister Osifo vbe Ẹdo. U ma wẹ na rhie ayọn vbe nẹ ne ọ da, ẹ ọtuẹn nọ. Sẹ ma yọn, ẹ o. Wẹ ku ẹghẹ Osifo wu. Wa tama mwẹ nẹ. Osifo wu. Iye mẹ. Osifo wu, a ẹ nẹ, a ẹ nẹ. A wa ẹ nẹ. Ayọn na te nọ sẹ mama. Mẹ ne ọ gu ẹgbọn na mọ, Barrister Igiokpẹ. Mẹ ọ gha re lawyer ghẹ. Uwẹ na vbe Osifo kpa. Wẹ tama ẹmwẹ, wẹ a tama. Mẹ ọghọ ka họn. I wa gbe miẹn vbe egbe ẹre, hypertension. Ọ wa fọn vbe khian, ẹ gbe vbe egbe ẹre. Wẹ tọ vbe ma rẹn. Evọ ọkpa rrọọ na a viẹ nọ, I dẹ gbe. Hypertension wa gbe vbe egbe ẹre. Emwi ne ọ yi mẹ gualọ uwẹ a dee na. I do ghe ebe, zẹ vbe lawyer ọghẹ, avbe school, owa, ọghe emwi hia ne ọ sẹ eni vbe ọgbẹnẹ lele, wẹ na viọ nẹ. Ọ ma rra. Ẹ o, ọ ma rra, ẹ o yi. Ọ wẹ na viọ nẹ, ne ọ gu irẹn gha gba aro ghẹ, ọ wẹ ilẹ nẹ. Ọ wẹ ilẹ ni mẹ. Ọ ye bẹ, ẹhẹn. Ọ wẹ ne akhuẹ, ẹmwẹ a wẹ ne imẹ do ya ma wẹ evba ni. So, ẹdẹ, ẹghẹ khian nẹ vbọ yan. Address ni, ẹghẹ khian nẹ ovbi na khuẹ, wa viẹ. Ah, Holy Ghost fire. Ido ya ma wa, yẹn na vbe. Baba, ẹni ne u ye wẹ wu, baba o, ẹni ne u ye wẹ wu, baba o. Ọfẹ kherhe, ọfẹ vbe deba ẹre kherhe. Ọkpọn odọ mi fọn ya ka ẹre. Ọ wa will emwi ẹmwẹ, ọ wa will property ẹmwẹ. Ew. Iye ghe, ọmọ nọ ya mu mẹ vbe ọre agbọn. Wa sẹ do, wa tuorre party. Wa tie, wa le phone ya tie number na, ya do mu wẹ evba. Owiẹ, orere rre, ma miẹn eke na ya, miẹn eke na ya ma wẹ. Ora mẹ ni. Nene ọ, ne ọ wu na, ye na khin. Ni mẹ ni khin. Ọ tie phone number na ọghe mwẹ ni. Ọma. Ya, irẹn wẹ, mọ wẹ a tama. Iba kpa partition ni egbe ya khian. Koyọ. Yo. Wẹ sẹ lawyer. Owiẹ wa khuẹ o. Koyọ o, koyọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ a gualọ khian. Yo. Osifo wa kpare yọ. Iye. Ọsẹ. Ima ghi dẹdẹ ni mi ọsẹ kpa o. Ọsẹ, bun aso ra, wa he nẹ. Saumẹ. Ko, ima wẹ ma do tama wẹ, a rere kpa rrie do. Akhuẹ ma khian akhuẹ. Ijima, ne ọ gha tota ke vbe Ẹdo vbe odọ ni. Ne ọ gha gue. Ne ọ gha gue vbe Ẹdo. Iran wẹ ọ wu, e lawyer rre emwi ne odẹ, ọ wu owa ghẹ, e school ghẹ, emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ mwẹ, ọ mu ne Ijima. Ee, ọ ma ta die do usẹ kpa. Ọgọ ne uwa. Usẹ kpa. Ọgọ ne uwa. Mama, miss you, eh? Mama, miss you, eh? Eva, eha, ọ ghi bun. Ọ wa tan. Ẹ wẹ te ọ wa tan, ọ wa tan. Esuku eha. Ma rere kpa. Iye mẹ do ẹ proprietress. Mistress. Iye mẹ do ghẹ proprietress. Proprietress. Ọ ghẹ government ọ yan school ni na, wa tie mistress. Since government ọ yan, Erha ima ghi yan kẹkẹ iye ima, proprietor and headmistress. So, erha ima na, ma do gha vbiẹ proprietor. Mẹ te miẹn vbe so da wẹ do tama wẹ ọtẹn mwẹ ne ọ diọn, ọ kere do rre ne dia. Ọ ya do khuan ya rre do gba uki na. Ma ghi ma sẹ nẹ o. Ai, ya miẹn egbe vbe Ẹdo. But mẹ ke nọ ekhin o, sokpan mẹ ke nọ ekhin. But a sẹ Ẹdo ne ma ma miẹn egbe, saba wa ye mi da ma ma miẹn egbe. Esu wa ni gha rre, ha? E lawyer ni ghi dee, ọ na dee phone, mu phone, telephone, ọghe ehọ ni. Ọ na dẹghe erha mwẹ, ọ na dẹghe iye mwẹ, ha? Te ima kpa vbe akhuẹ ya gbẹn ne ọba ni, ma rhie gu. Wa rhie gu mẹ. U gha sẹ Ẹdo. Itu wa. Wa. Wa miss you, eh? Ẹ kpe rhu owa. Arowa. Dọmọ, baba ohin. Ọna washing net nọ rre ma. Owo sifo, ẹ na khin. Ọkpa vbe osẹn owo sifo. Ọ wa ye mose mose na. E come. Come on, Priscilla. Come, Daddy. Come, come. Mommy. Emọ na wẹ dia. Ọwọ sẹ mwẹ nọ, wẹ vbe rre odaro wa. Come, come, come. Ọsẹ wẹ nọ. Ọ do tuẹ wẹ. Emọ wa ye a? Ahọn, wẹ ma rre odaro ma. Mister Tari, ne ma wa ẹfo nẹ, wa miẹn ẹghẹ ya, wa miẹn ẹghẹ ya ke. Ovbe nọ. Lawyer, ovbe nọ. Yo, ovbe nọ. Ọba wa ebo se. Ye mẹ. Ovbe nọ. Action big man. Bẹghe ne ọ vbe nibun nibun ya rrọọ. Esukuru dọ. Owa ni kẹ ye ro dọ. I na wẹ ne I ka do ma uwa ọnọna, ne a kua la kherhe kherhe. A ma te vbe la fo ẹna, a kua vbe suẹn. Because vbene ọ ya ta wẹ ọmọ, emwi hia ni sẹ, rẹn ghẹ ọ te vbe gu. Ọga mwẹ nọ, ọga mwẹ nọ. Ọ na wẹ ne a mu eya ye otọ. Emwi ne ọ sunu, wa miẹn stamina, rẹn ọ ghi vbe rre emwa kẹghẹ ne a dee. Rẹn ọkpa ọghe emwi hia vbe emwa na. Ẹ yọ wa biẹ ọe. Ẹ o. Ọkpẹ nene uwẹ kere ma. Wa gha rre, ọ gha ma wa ede ye. Wa na rre, emwi hia fẹ, ọ gha gie ma wa. Zẹ vbene uhunmwu na gie ye otọ. Emwi hia fẹ ọghe owa na, ọ gha gie ya ma wa o. Evba vbene a ya yin, vbene a ya ru emwi hia o. Vbene a ya sighe ukpa, vbene a ya pump amẹ ru hia, ọ gha gie ya. Unu ẹghẹ ne ọ khin, uki eva nọ, uki eha nọ, ọ na gie nẹ, egbe ọwinna vbe sẹ ugbo ke odaro. Do wa na ye vbe ru ẹmwẹ ọnrẹn, wẹ ne ọ wa tota, ne ọ gu uwa wẹ a rre emwa. Ọghe ọnii wa ghi ni khin. Avbe ne imẹ ye uki ehan, imẹ wa mwẹ ni, a ya gu uwa gba ọghe emwi hia, zẹvbe lawyer. Uki ehan gha. Ovbi Calabar. Ovbi Calabar. Ovbi sese ese nọ. Ọ ma wa re. So, uki ehan ni gha gba nẹ, e business mẹ, ọ close vbe ọghe uwa, ẹghẹ ne I wi obọ vbọ, zẹvbe uhunmwu na gie. Lahọ lawyer, emwi ọkpa ni rhirhi nọ. I na wẹ, e wa khuẹ, e toilet, ẹ rrọọ, e gha na fla vbe egbe, da khuẹ, ẹ rrọọ. Mister Osaro, da vbe ọ. Ọnii ẹre tama ọba wẹ, ọ gha gie emwi hia ma uwa. I wa khuẹ vbe emwi hia, uwu owa hia ye. Ọ te wa mose, e gha na khuẹ rrọọ. Uwu owa hia ye. Uwu owa, ọ gha gie ya ma uwa. Ne ima do kpẹgbe, ne I do ya ma wẹ ni kẹre. Ma miẹn eke na miẹn obọ ya sẹ school ne ọ rrọọ. Ma de o. Mommy, bye bye. E ma pẹ de hia. E o, oyuẹ. Lawyer, no, no. Ete wa wesu nọ. Ete wa wesu nọ. Da, wẹ vbo? I gha sẹ obọ kiro, I gha wa sẹ obọ kiro mẹ. Funny. Deba nu e, eba guẹ. Eba rre ba. Deba nu. U rhie kuke kuke nọ rhie. Ha? I ma khama wẹ ne ọ do guẹ guẹ rre evbare. Na wa bẹ hia. I ma khama wẹ ne ọ do guẹ guẹ rre evbare. Ayo. Ma rhie evbare. Deba nọ gu wẹ. Jay! Jay! Jay, ne u tie iyuẹ. Ẹmwẹ ne ima ru gbe kua. Vbene khin? Ẹmwẹ ne ima wa gbe kua. A ma wẹ ne ovbi ẹre lele wẹ rrie evbare, u sẹ ẹre. I kikian vuọn ne evbare na wẹ ne iran ghẹ rrie. I kian rre ọtẹn mwẹ nọ. I ma gba, ẹ ma ka gba rre evbare vbe igue da. Igue rrie evbare ọtẹn mwẹ nọ. Ọbokhian. Vbene khin na? Evbare ne ima re nọ. A ma wa gbe kua vbe yan. I kikian vuọn na wẹ ne iran gbe kua. I kian rrọọ. I kian rrọọ, Ọbata. Ma vbe ọtẹn mwẹ gha rrie evbare, ọ na wẹ ne ọ ghẹ gun mwẹ rrie evbare, ọ na gbe kua. Dekẹ ne I kian ye vbe evbare ni tobọ mwẹ le yi. I kian miẹn wo na ya lẹ a. Father, call. Ọbe wa. Wẹ I call wẹ, wẹ ma rre wẹ ota na. Ẹ ma wo wa, wa vbe khọn vbe ota na ya. I na wẹ okay, pastor ọghe vbe ẹgbẹ na, ẹ vbe na khin. Ọ ka bọ vbe ẹkpa emwi ne ọ kan ẹgbẹ na ya fẹ. Rhunmwuda ovbi ẹghẹ ne ọ khian kpẹgbe na, mẹ khian rre owa ya travel. Ẹ na wẹ ne I vbe rhie pastor rre ne uwa ya vbe họn ẹn. Wẹ emwi ne uwa rhirhi vbe a la gberra, a vbe tie ẹre. If a case ne a ma vbe rrọọ, ne a ma rẹn, ne uwa ma vbe, pastor na ọ vbe họn, ne ọ vbe ma wa ẹre. Pastor la gun iran guan. Madam Wakọ, my Pastor Theophilus. Ah, madam, ọ ma he sọ na, ẹghẹ Buhari na, a i wẹ gbọ na. Igbe wọ mwẹ na. I kian ọ vuọn. A vbe miẹn kian vbe evbare. Ah, no, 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 no. La ẹghẹ mobọ rrọọ, do mu egbe nẹ, zẹ vbene ima ta na, ne I zẹgiẹ ya ma wa ẹre. Wẹ wa mu egbe. Ẹ o, madam, wẹ la, ma wẹ mwẹ business. Ma wẹ mwẹ business. Madam, ẹ worry, tota, ẹ worry. Ma. Ma sẹ dọkpa vbe trouser. Are wa do ba hẹ na. Wẹ emwi ne I ya ẹre. Trust uwẹ ọ gie eva mwẹ, dẹdẹ wẹ kevbe mẹ last. Mẹ ru wẹ mu last. Mẹ suẹn a lo yan. Ọna the only mama je around here. Iran miẹn emwi rhọkpa. Wẹ emwi ne a wa ru, ẹre ẹghẹ nẹ, rhunmwuda wẹ i ghi ma wẹ emwi nọ wẹ te de wẹ ghi yan na, ehẹn, but wẹ rre emwa na nẹ, wẹ rre emwa na nẹ. Ẹghẹ ne I na tama ẹn wẹ kpasẹ ne iran yi gbe. Ọ ma. A wẹ o sokpe ne iran die do. Imagine. Mẹ sẹ do nẹ na. Imagine. Mẹ sẹ do nẹ, so I need to do am. Imagine the concompanity. Hey. Hi. Iran kpo ne iran mu iran die do. Mẹ trust wẹ mama jẹ. Wẹ ye emwi ne uwa ẹtin o. No dull moment, rhie obọ ne iran. But ọ gha mu rre position wẹ na, mẹ a lu iran sa. Vbene iran ru sẹ nia, a miẹn nọ mẹ ti tala wẹ. Ẹ o, ya, iran vbe just 50 years vberriọ nọ. Yeah, ne imẹ wa ru na. I wa tota, I rhie ayọn. Mẹ gha rinmwian mu okiti efu, I rhie ẹre ni ki, vbene ovbi iye khian wu. Ọ dẹn. Wọ ni khin. Ọ dẹn. Okiti. Na mẹ bọ wa wẹ rre dia. Kevbe na vbe sọnnọ, vbene a vbe ta irẹn vbene u ye. Ẹhẹn. Wa wa rẹn wẹ ẹmwẹ dan, ọ khian wa khara ladian unu ẹ, de wa ko shut up. U vbe suẹn ne vbe zin egbe rriọ ma ya wu emwi iran. Ọ vbe gu ọvbodafọn ezi o. A miẹn wẹ lọghọ gbe etẹn mwẹ la, ẹmwẹ dan a ta. Ẹmwẹ ne I wẹ ne I do tama wẹ ọre wẹ. Ẹmwẹ ọtuẹn ovbi iyuẹ ne I ya Adesuwa. I ru ni gu ruẹ guan, ọ sẹ na wẹ ne ọ vbe la. Ọwẹ. Ẹtẹ mi vbe wẹ wan kan, e dey be like, ọ ru vbe ọmwa ne egbe ma vbe rhan gbẹn so. Ẹ gu ghi ta vberriọ, reason ni vbe ta ya vbe gbe o ma wẹ. Emwi ne I wẹ do tama wẹ na, ẹmwẹ na khian wẹ ne u la owa. Vbọzẹ a na miẹn wẹ ovbi iyuẹ ni ghi ya Adesuwa, ẹ gie egbe ọkhọ wẹ, eh? Ẹ gie wan mẹ rhie ukpu ye otọ, a i rhe họn wẹ erriọ nọ, iran ma yan, iran mu ẹvbo na ne irẹn da ye. Ọdọ wẹ do rẹn vbe ẹgbẹ na, Tafia wẹ do vbe ẹgbẹ na. Evbare yan guale. Wa tẹn ba ekhuọrọ nọ. Wa wẹ ne u vbe la iyan. Ẹ gia ya fe da mua. Rhunmwuda pottage nọ. Rhunmwuda pottage nọ, wẹ tua gbe gha lele ẹmwẹ na, u la lọ, rhie amwẹ wẹ lele. Wẹ ghẹ ne u na miẹn ọvbokhan mwẹ, ọvbokhan mwẹ, olegbe, olegbe. I wa sẹ ne a na gu wẹ zio nẹ, bibi ọ i wa kan vbe iyuẹ ni nẹ, bibi ne okhuo ni ni ya Adesuwa ne uyinmwẹ ma nọ, I wa kan ni nẹ. Egbe wẹ wa yan vbe na ghe emwi ọvbehe. Ẹmwata ne ọ rrọọ I ka, ọkhọe ne u gu emwi unu, wẹ te gu emwi unu, in fact, I tama wẹ ni. Gu ovbi iyuẹ ni guan, iran ke mu ẹvbo na ne daji, uyinmwẹ ma ọkẹkẹ. By the way, ne uwẹ na khama imẹ wẹ ọdọ ẹdẹ ọmwẹ vbe ẹvbo na, ọ wẹ ma ya khin. Ọ gha ma wẹ nene emwi do guan jọ, ne ọ na yan wẹ ni yan mẹ gha guan ọ khin. Baba. Iran vbe ọ khin, a vbe gu ọdafẹn ọmwa si o. Rhunmwuda ghi eke wẹ. Iya, ọ wẹ tua gbe tẹn mwẹ na mwẹ nua khian. Ah. Imẹ made mistake. Ẹdẹ ẹdẹ ne a do ya si ẹgbẹ wẹ igho ni mu ye ọmwa. Adesuwa. Bọ́sẹ̀, ó yẹ yẹ do. Ma ye mi egbe vbe do. Iye ni mo se. Wẹ vbe mo se, wa mi si. Esther, wẹ ne mu wa die do. Ẹyẹn nọ. Oye mu mi a de. Uwa i mo se. Ese. Uwa rrie. Ivie, ọda ọsẹ mwẹ vbe ọda ọmwa. Ọda ọsẹ mwẹ. Owu ma rre ọmwa. Ghi ma ya ma owu na. Owu ma rre vbe ma na nia. Ọma na gia khian na. Ghi ma khian. Gbe wa ye. Ẹ wa ma ye. Kọ ye. Kọ ye. Gbera wa. Akọ. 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 Kọ ye. Kọ ye. Iran ye. Iran ye. Iran ye. Mẹ ba ke wọn ade. Na ba de tama wa wẹ ghe na wa lele emwi a die owa na kẹ na wẹ dọ ni wẹ ghe na lawyer gie unu na khama wẹ ghe na ikpẹdẹ iran ghi rhie owa sẹ na wa lele emwi a die odọ. Ikpẹdẹ a? Owa khin ma. Wa gha rẹn ne a gie wẹ. Ọ ma da mẹ he ra ẹse, a gie uwa họn, wa da mẹ họn ẹse. Ọ ka li mẹ, ọ na wẹ iran gie rre. Ọ na wẹ. Ṣé ma lele iran? Ẹ da ti ma lele uwa. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Báwo? Ma khama ni wa lele vbe a dee. Ṣé? Ṣé vbe ọ sunu, ọ vbe ba wẹ na lele iran rre? Ṣé vbe ọ sunu, tama mwẹ? Ṣé vbe ọ sunu, ma lele iran, ma lele iran. Egbọmọ. Uzagha. Ibi a lele iran. Adesuwa. Ṣé ghi ya kpa? Ṣé? Ṣé wẹ guan ghi kpa? Wẹ guan, wẹ guan, ije guan. Ije, ije. Dai na, u gie Adesuwa vbe tie kpa ye owa na rre. Ye, ye, ye. Ẹ, ne u yọ vbe obọ. U mẹ ti yọ obọ wẹ na khuan igho. Ije, wẹ de blade ye owa na, imẹ ma na ya. U de blade ye owa na, imẹ ma na ya, ije. La wa ya ya ni kini. U wa, eru ya ra ni kini, u wa, u wa na ya. Ije, ije guan, imẹ a lele iran, imẹ a lele iran. Gọe, iye Adesuwa. Ebọ wẹ a miẹn rẹn, ẹ ne uwẹ ka do ni, ne I gha lu uwẹ fo. Wẹ khian gualọ imẹ khian, ọkhọ ne u yo dọ ọbo, ọbo khian tama wẹ, mẹ nọ, mẹ, mọ imẹ, ọbo ya mu ghi nọ. Imẹ a mu uwẹ fi kuse wa miẹn. Ayebo. Kakabọ. Kakabọ. Odẹghẹ. Erriọ nọ. Ẹghẹ mẹ na rhie igue. Ọ hẹ gbe mu viọ obọ. Mẹ ya sẹ do. Eri mẹ ghẹ, mummy fi. Ọ na miẹn, ọ na wa tie mu gui, ọ na wa gbẹn ne iye property ya fẹfẹfẹ nọ mẹ. Ọ na wa wi le. Ọ ye je mẹ vbe imina. Emwi dan hia fẹẹrẹ ne ọ wo si fo re. Ọ na khian eni ẹhin vbe rere, ọ na gbẹn ne ọ ma yọ. A wẹ emwi eso. Ẹ owa na ya sẹ obọ. Ọ ma gbe igho si fo. Vbene ọ viẹ nẹ vbe rre. Osa ne erha gha bo yẹ, wa vbe ghe okọ wẹ ghi ma vbe gbe. Vbene wẹ mwẹ si a si wẹ gbe dia. Eh? I to ọmwa na, na wa to ọmwa, to ọmwa, to ọmwa, to ọmwa. U miẹn ne ọ si wẹ gbe dia. Baba, edọtọ wẹ vbe rhọkpa ẹre. Uwẹ ne ima mu a die owa, uwẹ mẹ ọkpa gẹnẹgẹnẹ. Na gha je rẹ na mẹ ghe miẹn avbe rrọọ egbe, de a mu a rrie ọghọ bo, go native doctor. Baba, erha mwẹ ma ru ne egbe wọ ẹre. Erha mwẹ vbe rrie otọ ẹsan, ọ ma ke odọ rre. Ọbo ne ọ wegbe vbene ka bọ rre otọ ẹsan, go to Ẹdo mwa na, evba bo ne ọ wegbe ye, wa wa sẹ odẹ na vbe ye kọ gba ye vbe otọ, ọ bo wegbe rẹ, ọ ya rre otọ na, deghẹ oduan. Baba, ya tie pastor rre. Ẹ ba wa vbe ẹgbọn ni. Ne te vbe ọbo ne ọ khu wa te vbe pastor. E pastor a sabi na nia. Ọ sẹ ti family pastor. Go cash account na. Baba, ma tie rre. Sangue. Ba mi je se o de. A to ọmwa gbe, enọ si na khin. Ọ na to ọmwa gbe. Osa ne erha gha go yẹ, wa vbe ghe okọ wẹ ghi ma vbe. Madam, come, sir. This one, amen. Wẹ yayi wẹ Osanobua sẹtin wẹ. Wẹ yayi Osanobua sẹtin wẹ. Bros, wẹ ya mu ada mẹ, ma like ẹ, mi ya mu mọ bọ wa. I ma kha vberriọ, epa, ẹ o, I ma kha vberriọ. Emwi ne I kha, I ho ne I ya increase faith wẹ. Wow. Sister, honestly, there is nothing God cannot do. Amen. Ebe ne ọ wan ke gi mẹ wẹ, whatsoever we bounded here on earth is bounded in heaven. Amen. And anything we loose here on earth is loose in heaven. Amen. Pastor, de run nẹ, wa nọ ne run wa tie Bible, tie Bible, tie Bible. Ne run ẹvbo. There is nothing God cannot do. Amen. Ebe ne ọ wan ke kha mi ma, we right from the days of John the Baptist, where the kingdom of heaven suffer violence, and he take it by force. By force, yes. We have come now to possess it. Amen. This sickness must go in the name of Jesus. Amen. Father, I pray for your daughter. Lord, step into this case. Amen. In the name of Jesus. Amen. Every plans of the wicked concerning her, in the name of Jesus, we break that yoke now. In the name of Jesus. Amen. Malabo sandala bababa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. It is well. Thank you, Jesus. Amen. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord. Madam, come. Emianmwẹ na, spiritual attack. I ma kaka ma wẹ. Ah. I talk am. Ọma, Osanobua ne ọ reveal ẹre, ọ khian sẹ ọfo rre yọ. Amen. Emianmwẹ na gha fo. Amen. Madam, vbe ne rhọkpa, Osanobua ke ra ọ miẹn wẹ. Ogieva wẹ o. Ogieva wẹ o. Epa, yes. Kevbe a kpa yan owa ima ni rre vbe odọ ni. Ọ ma ke iran vbe la. Wẹ? Chairman, bro, pastor, yes, sir. De na ghi ru ni gbe ke na ra doctor rẹ, ọ na kpo, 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 kpo. Na tama na gu na vbe kina yan. Okay. Ma gha pray. A ma wẹ for 3 days. Ike vbe kpa ban ya vbe pray na. Sokpan okhuo ni, a gha gualọ. A gualọ okhuo ni. Iya, iye ọmọ kpa ẹre uwa na. Ọmọ kpa ẹre uwa na. Iji. Ọ ma ne iran ghe joint ni dọ rre evba, ẹmwẹ ọ ma rre evba. Hello? Eh? Vbọ vbe a ye? Isusu khian na, I wa sẹsẹ ọghe mẹ, mẹ kini mẹ ye na. I mẹ kini ye. Uwẹ a ye. Uwẹ mẹ vbe kini wẹ ye ọma. Mẹ wa sẹsẹ khian, mẹ kini mẹ rrie, mẹ kini ke dee. I wa do de weird word vbe Ẹdo ni mẹ wa rẹn na. Wọ sẹ na ye na, wọ sẹ ni mẹ wa ye na, wọ wa siẹ. Eno ya ku ni ma kua na wa na. Mẹ kini mẹ ye. Wẹ nọ, u la ẹgbo, I mẹ kini ye. Yeah. Okay, I na ghe word ne uwa like ẹre. Ọ wa ma wẹ ne imẹ ghi ru na. Eh? Ye ya miẹn iran, eh? Imẹ ye ya miẹn ẹ, ye ya miẹn ẹ. Emẹbẹ. Ni gualọ rre wa. Priscilla, ne imẹ ghi miẹn ẹ, ni ẹ ya gu ima fo, wọ vbe kpa. U rre ẹvbo ebo. Ẹhẹn, ẹmwẹ ta na, mi vbe rre. Imẹ miẹn ọnrẹn ọkpa. Ọ, wẹ judge wọ rẹn. Okọ si ẹmwẹ Priscilla. Ẹ na, ọ ya miẹn, okay, ya miẹn emẹbẹ, emẹbẹ a miẹn Priscilla. Ẹmwẹ Priscilla ma gele rẹn. Ye ẹmwata wa nọ. Ẹmwata wa nọ, ye ẹmwata wa nọ, ẹmwata wa nọ. Imẹ a wa rrie owa gha emẹbẹ now, now, now. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ ya kpọnmwẹ wẹ o. Ẹ sẹ ya wa kpọnmwẹ wẹ, uwẹ sẹ. Unu ya ya hin nọ zua rẹ ẹvbo na na. Wa mu igue ẹko je, wa na mu mwẹ ke igue adiẹdo. Isẹ do nẹ na, mẹ emwi ne I ya, emwi ne I ru na. Izua na ma. Bye, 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 wa worry mẹ na. Mẹbẹ, owa mwẹ mẹ keke na, ọka. Babe, I dey o. Uwẹ a do, uwẹ a do. I gualọ wẹ iye mwẹ matter dey ground. Which matter dey ground? Iye mwẹ wẹ ne bu wẹ a dee, ne u ra tie Priscilla ne ima rrie owa erha mwẹ. Come see my palace today. Ọna na, ọna sẹ mẹ na wa like uwẹ. Ọkpa ne imẹ ke tama uwẹ, ne uwẹ guọghọ iran ya vbe fun, ma ne u guọghọ iran. Ẹ wọrẹ, wẹ boyfriend mwẹ mẹ te wa rre, boyfriend ni ọ zagha yọ ẹwẹn. A ma ku uwẹ na ẹ wọrẹ. Gia wa khian, gia wa wọrẹ Priscilla. Na ghe vbene a mẹ te si vba ni. Ya gbe ne iran wa ẹvbo na. I kue o. Wa rre dia. Ẹyin ya ye, kọ. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya wẹ wa ya ro yi. Ọ tie mwẹ ne okhuo nọ, vbe ma dede emwa rẹn. Ọtẹn nọ. Ya Adesuwa. Ọ vbe iyuẹ? I ma rran pastor, pastor do na erhunmwu wẹ a mu awẹ ne ẹghẹ ọvbọrọ. Wẹ kan wẹ wẹ na. Wẹ na ya rinmwian ọvbọrọ. Ẹ, ọnii nọ wẹ ọvbọrọ si na dee na. Ẹgu na mwẹ, te mwẹ ne iran ta, wẹ wẹ ẹgu tẹn, wẹ wẹ mẹ imẹ. Ibibi ọ wa kan wo vbe iye uwẹ na nẹ, si mẹ vbene I ya guan yọ ẹre, wẹ gu mwẹ ya hiẹ ọdafẹn mwẹ, I ghe ye ta ẹmwata ne ọ rre uwẹ. Ọnọna, ovbi iye uwẹ ne uwẹ rẹn gha vbe emwi ne ọ wẹ na. Obọ ẹre ma wan, Rhunmwuda emwi ne irẹn wa vbe wẹ ọ ghi rẹn rhie irẹn egbe, ne a ka vbe mu ọnii ghe obọ ọkpa. Ẹ, uwẹ pastor wẹ ne uwa mu wẹ. Ọdafẹn mwẹ ma gba egbe ima wẹ ghi mẹ vbe uwẹ. Wẹ yayi nian wẹ pastor ne uwẹ do tama imẹ na. Uwẹ ẹmwẹ vbe ọgbẹn eso, ẹgui na mwẹ ti wu to ghe, sokpan ọdafẹn mwẹ wẹ ghi. Ẹmwẹ a rhie vbenian na, u to ghe ọ wa kan ovbi iyuẹ ni nẹ ghi ya Adesuwa. Ẹmwẹ ni a wa rrie owa, u ghi muẹn leva, u muẹn ladian, u muẹn ladian. Ọnii ọ wa ẹre wahala ne ọ wa rre, ọnii okoko ne ọ rre uwẹ. Ẹhẹn, ẹ na wẹ ne I tama wẹ, but vbene imẹ dẹ na ni, akakoriọ mwẹ ma khama mwẹ wẹ, e pastor, ọ wẹ ne uwa mu wẹ, ọ miẹn nene emwi ma wẹ, oyiọn mwẹ tama mwẹ ọ dọ bo yo. Lawa. Iya ne ọ wa ba vbe mu wẹ lawa lawa, ọ hẹn gia ta ẹmwata, ọ hẹn gia gu ọdafẹn ma gba gu ẹse yo, lawa lawa, wa lawa na yin. Mẹ tama uwẹ wẹ, ọtẹn mwẹ ne okhuo, egbe ma rran rẹn, rubbish ya fẹ ne ọ kha na ladian vbe uwẹ. Ẹ rubbish, ovbi iye uwẹ ne uwẹ ghẹ vbe mobọ mu wẹ sẹ emwi ne I ya. Madam, lawa. Ọtẹn mwẹ, ọ wẹ ọghe khian ya gualọ, la ọ ma kan wẹ. Erriọ ẹmwẹ wẹ wa ye, ọ na wa sọn ne imẹ vbe uwẹ nene. Ohẹn ga gbọn bibi ọ wa kan vbe iye uwẹ na nẹ, mẹ ma rẹn oro ne uwa eva gba ye. Vbọzẹ ne I na la wẹ, I la wa o, wa rẹn, wa wẹ fasting and prayer kan, wẹ wẹ kpo je gha. Ẹko a kele bra wan, wan, ya tọ, la I khian, I ma rẹn emwi ne uwa eva rẹn, I khian, I rrie church ọtẹn mwẹ. Ọvbokhan mwẹ na ya mwẹ ọka, ẹ dee. A miẹn wẹ ọ na ya mwẹ ọka, dọ ma te dee, imẹ akpogbe va rua ẹmwẹ ọdẹ. Osa ne erha gha go ye, wa vbe ghe okhuo wẹ ghi ma vbe egbe. Besi nẹ egbe kẹ nẹ ghe sọkẹ o, iya de sẹfe u ma rẹn loghe o. Ọgua viẹ. Emwi ne da mwẹ gbe. Iye. Ọ ma ye obọ da mu mwẹ dẹ. Ọ ma vbe khọ ghẹ yan, ọ mu mwẹ ye ẹko piẹ ladian. Ẹ o, emwi ne da mwẹ gbe. Wẹ wẹ gbọ na, wa wẹ ne imẹ ghi ru mwẹ. Ẹ o. Ẹ so. Iye ufuẹn gbe. Eso, I wa te mwẹ na ma ye, a miẹn owẹ ne ovbi ye. Iye ma wo. Wọ́n kọ́ gbẹ ọkùnrin yẹn. Iye mwẹ wu. Baba rre hospital. Hospital ni baba dey. Sague. Àwọn ìfọ̀nà yà kún mi àbí ọ̀sùn náà. Erha mwẹ rre hospital, tẹrẹ lọ fi àwọn mẹ́kọ̀ọ́ sọ́dọ̀. Iye mwẹ ne ima ye obọ da mu mwẹ dẹ, ọ ma vbe ghẹghẹ yọ biẹ mwẹ sa. Ah! Hey, babe, how far now? Isefe. Sague itu, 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 na wẹ do a wẹ itu. Ẹwẹ, ẹwẹ, ẹwẹ. Ọlọgba rọ. Hey, erha vbe khian. Sague ẹwẹ. Amine yo. Ah, that no go in the room. Now, enu wa ya vbe a khian wẹ do na. Ọ ghi gbinna. Ọ ghẹ zọ, ẹ ya rre. Sokpan ọkpa nọ, I ghi sẹ mwẹ rre, mwẹ na rhie otọ kherhe. I wẹ ne I do tama wẹ, ukpẹdẹ a, 3 days, ẹ i rhie ne uwa rhie emwi owa na rre. Owa na ọmọ mwẹ nọ. Vbene imẹ je ne rugged, a nọ guẹ o. I wa khuọnmwi. I wa tama wẹ, wa rhie emwi owa na rre. Wẹ ne Priscilla, u tie mwẹ fẹ. A gha gbe, a tu ma gbe. Hi, kí ló wá Priscilla wọ̀ yìí? Wa rhie ọkpa inu, rhie ọkpa fua na, ma gha gbe, a tu ma gbe. Ọni, ọni a i nọ te mwẹ ne I gha khama ni, ughogbe na nẹ, na ghe na. You need a move. Are you serious? Esafe. Yẹn na kina. Ọmọ ìgbọ́dọ̀ kina. Tayo. Ọmọ ìgbọ́dọ̀ na kua. Babe dey talk, you dey talk. Who you help? If you no do as she say, una fear go here, we go tear you to pieces. We go tear you. Ọta yẹn. Uwu na rhie vbene I khare. Solid death. Uwu to rhie vbene I khare. I take my leave. Iya wẹ rhọkpa. Ọni mẹ. Priscilla. Priscilla. Baba. Uwẹ vbe rhọkpa. U gbe tẹtẹ. Eh! Ya vbe dẹ na. Ẹ vbe mu sẹ na. Rhọkpa enu rhọkpa ya. Tu vbe a si mẹ vbe vẹ na. Tu vbe a si mẹ vbe vẹ. Wẹ mẹ yan gha kẹ ne ọ vbe a dẹ mẹ. Eh! Say I dey here so, I no get joy for anybody. Say now, if I dance for una, eh, if I dance for una, for this Benin, eh, baby go run. I don tell you so, eh. Akun wẹ wa wia su no wa go. Nana ko no ya gbe yi. Ekhue ne mu wẹ no ya da me. Nana ko wa. Babe, no move. Ma, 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 ma. You can't keep on days. 3 days, I need you to go, move the move. Pẹtẹ ha, pẹtẹ ha, ye mama na re ujari. Wa la wa. Inu wa je. Wa la wa. Ẹhẹn, imẹ tama uwẹ ba. Uwẹ hẹ na. Ọtuẹn nọ, abi? Uwẹ a ghi zẹ obọ na, ne ọ wa miẹn uwa na, wa ne mose mose, abi? Ne u dẹ gba rrie igue. Wa wẹ nene, imọshẹ ne u sẹ la yọ ẹgbere. Usẹ ni wa ye zẹ ọghe, u dẹ gba rrie igue, ne u a sẹ usẹ. Wẹ jọ Ẹdo na, abi? Ọ ma gu ẹguọn, ọ ma lele, lele, ọ tama ọtuẹn nọ. Ọtuẹn nọ, ọ ma ya viẹ, ma de ya do guọghọ ghi ne uwa. Tọmọ ka gbo a nẹ ne ọ viọ ubi uwa ni. Abi? Adesẹfe, ẹ je vberriọ. Ẹ je vberriọ, but ọ perform emwi wẹ ọban. Wẹ nọ sunu. Iran emwi ne I ya gu Adesẹfe guan. Wa ghi tama ẹn. Ọ rẹn wẹ, ọ rẹn wẹ. They must settle these things once and for all. Ma, ọtẹn mwẹ nọ, ẹgun mwẹ gu khun. Ebe vbe ta nẹ zẹ vbọ sẹ o. Imẹ a ba vbe wọ, ivbi wẹ nuẹn ni. Zẹ vbọ sẹ. Mẹ na wa vbe do rhie ọgua ẹjọ ni ọkpa mẹ ghi vbe ta. Wẹ sọ ghi mẹ a re. Mu ọgua ọkpa o. Osague, Osague, egbe ma rran rẹn, I ra tie pastor. Wẹ ka mẹ yọ. E pastor lẹ emwi vbe uwa. Ẹdẹ ni rhie ne ọ gbalẹ. Owa mwẹ mẹ chẹjẹ na. Na baba na na. I do gbo. Viẹ bana. Eya, eya, kuma wa, eya, kuma, eya, kuma wa, ah, ya, ya gbe. Sẹ, wẹ fọ, alẹ mi bu. Rubbish. Wa gbe jamo. Ye. Ye. Adesẹfe, Adesẹfe nọ. Adesẹfe wa wọ na. Adesẹfe nọ. Yẹn wa wọ ẹgbọ na. Osague, egbe ma rran. Ne ya tie pastor rre odọ ne erha nẹ. Ne wa gba khama wẹ dẹ. Ẹhẹn. Ọ wa suẹn agu ẹgbẹ na. Mẹ wa vbe suẹn agu ẹgbẹ na. Rhunmwuda emwi a dọ gọjọgọjọ wẹ. Ẹmwata. I te wa vbe lẹ ẹgbẹ na nẹ. Ọfẹn na wa deba. Ọna ni wẹ na ghẹ miẹn na miẹn na. Orhiọn rre mẹ vbọ. Ọna ni mẹ wẹ na ghẹ miẹn vbe ẹdẹrọ. Uwẹ ọtuẹn nọ. Wẹ wẹ ọtuẹn nọ. Wẹ mu egbe nẹ. Hey, my sister, emwi a dọ ọghoja, ọghoja wẹ. Baba na nian, erha imẹ ọre hospital, imẹ talk hospital ere. Iye mwẹ wu. Osague, ọ vbe khuọnmwi vbe owa. Wẹ mu egbe ya le mẹ nene nọ rrọọ. I ma kere ọnii la. I wa mu egbe. I mu egbe. Wẹ lele imẹ nian. Priscilla, I mu egbe. Adesẹfe. No level. No level. No level. Ah, mo ya le dona, ah. We go spoil everywhere. We go, na me be Priscilla. For this house, we go spoil everywhere. Na me be Priscilla. Na me be Priscilla. Babe, what's up? Ma miẹn e girl ni, ne iran vbe boyfriend ọghẹ gba wa mu ehia fẹfẹfẹ vbe na. E boy ni ghe emwi a tie ẹre to. Ọ wa league emwi, wa ghe emwi ne wa wo se mẹ na, emwi wa duẹ gan otọ ẹ. Iran wa do a feel big. Ọ wa do a wu iran egbe gha emwi ọkpa nọ ye vbe iran. Mẹ mẹ dey understand iran. Ehe. Ah, ah, ah. Ne ọ ma sẹ ọkpa nọ wẹ na fi irẹn ye eva. Eto ne ọ ma si mẹ obọ ọkpa rua. Wa ru ẹmwẹ na. Larre wa tie wẹ. Adesuwa. Adesuwa. Yes, sir. Okay. Wẹ aro nọ i gha ye ẹre na? Iran dẹ ọghoja. Ọghoja wẹ re. Ne a ya bun gbe. Iye mwẹ, ọ wu. Erha mwẹ na ọ ra sikẹ eto mwẹ, ma tọ ye rrie owa. Ọtẹn mwẹ ne okpia, ozozo fua. Yo iri a gualọ yi vbe ẹvbo na. I gha rrie. Rhunmwuda wẹ Bible wẹ, and from the day of John the Baptist, the kingdom of God suffereth violence. Hold it! The kingdom of God suffereth gra gra. And gra gra. Ke to ke ne ọ miẹn efe a ne ọ miẹn usẹ, iran miẹn gra gra. U mu egbe, u gele mu egbe. Wẹ a i ti gbe ọkhọkhọ. Na ghi ye na, ya i ti gbe ọkhọkhọ. Ọkhọkhọ na ya le evbare kha, wẹ a i ti gbe ọmwa na agbọn wa. U mu egbe. Mu lae. Epa, I gua si. Si emwi. Si, ya. Si emwi. Werriegbe mu lae. Ọ gua wẹ gbe o. Wẹ, emwi ọkpa, emwi erha ọna na. Ọni wẹ gua rrie na nian. Mu mẹ. Babe, ne ọ sunu. Ẹgbe okhuo, ọ sẹ emwa na nẹ, talẹ mwẹ rre ima asọn na rriọ na lovbiẹ nọ. Kapọn. Unu ẹguan. Zọ na fo fo ẹgbe ọ. Ya miẹn mwẹ fo. Etu ni mu ye uhunmwu ya miẹn mwẹ. Bata mwẹ ya viọ ẹre. Lahọ, ọ rhie mwẹ bu iran vbe na. Iran wa ru ẹmwẹ iran na. Iran nọ. Iran miẹn wẹ eto. Iran miẹn wẹ phone wẹ. Ke bata. Ke bata wẹ. Ghẹ ne I khama wẹ, mẹ edọn, edọn mwẹ dọn, de dọn vbe rrọọ, eni ma he ga, Zeba! Mẹ ga gbe, akọn ghi vbe imẹ, wẹ rugged nẹ, wẹ gu imẹ rre nẹ, emwi ya ma, mẹ ọ na gun. Ke ẹdẹ nẹ na kpa, isun ivbi imẹ wẹ i vbe khin. The boss. Baby mwẹ rẹn emwi ya. Wisi. Ije mwẹ. Wisi, tama ẹvbo na. Ma wo eno vbe do na. Ọtẹn wẹ ni, ne iran ke gbe yẹn yi. Emwi level. Ẹ o, dọbọ nọ kpe na, ọ ye gbe kọ. Ọni wẹ. Ije. Ẹ gua, gua, gua ke. Ẹ mo irun, irun ena. Ẹ o, we cap na fit wẹ. Wẹ se mẹ ọni. Ẹ o. Ọgbọ ni yọ ghi ma eva. Kẹ na kpa, ini wẹ fi werriẹ nẹ. You are not tinted baby. Tinted baby. Wẹ si, wẹ si. No, darling. Wẹ si ọni. Iran ma ku ẹ, ima lu iran. Ma bọ ẹnọ vbe ẹdọ na, mi a ma wẹ mẹ. Ire. Ẹ ti mẹ wa mu iwinna. Wẹ vbe tua. Isalubi wẹ, wẹ vbe tua. Uzuọ. Ẹ ti wa mu iwinna. Okay. Bye. Ẹ o, ọ ma mu gua. Wa ye ya de wa na. Ije ne, ọni, wa mu iran enia. Ẹ ti mẹ wa mu iwinna. Wa wẹ ya, eta gbẹnẹ, wẹ ghi miẹn. Wẹ wo. Wẹ, eto, ọ ma mu wẹ. Wẹ na cross line, u na match line. Wẹ na ọmwa ne imẹ khin vbe ẹvbo na. Wẹ na match line. Vbene wa, babe, take idiot now. Wẹ wo, take idiot now. Wa nu wa wo na. Iye wa ta nọ. Iye wa ibe kana ko. Ije. Yes. Ẹ o. Wẹ. Wọghẹ, wọghẹ. Wọghẹ. Wọghẹ mẹ. Wọghẹ. Wọghẹ. Yes. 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 Dewa. Fiọnẹ. Osanera. Ọghe unu ẹre ghi viẹ. Baba, u rre hospital. Emwi ne Adesẹfe do ru ima ẹvbo ba, evba ya nẹ emwi. Adesẹfe? Vbe ima khiẹ ye ima, ma na viọ egangan ọghẹ bu ima dikua. Ọ wẹ ikpẹdẹ eha, iran ne ima wa, ima ya rre. Ẹ ne kherhe. Ẹ? Usẹfe. Ghẹ, Adesẹfe. Yi. Adesẹfe. Ne imẹ kha wẹ, ọ gha gba ọghe uwa. Ọ mu agbada bu isi ọna wẹ ya bu uwa khọ. Uwẹ nọ ta nẹ. Vbene ọ ya gualọ odẹ do emwa na rẹn o. Okay, Priscilla gele rhie ẹre. Ọnii ma dẹdẹ danmwẹ. Ọ te vbe gbe ma rẹn na vbe ya tie pastor rre. Iran vbe boyfriend ọghe na gba khian odẹ. Baba, ugbe ọkpa ni a ghi gbe mwẹ re. Eto ni mu ye uhunmwu, iran na miẹn mwẹ re. Efo, iran na miẹn mwẹ re. Ibata ni vbe gba, iran na miẹn mwẹ re. Ẹyin ma hẹ mu ye uhunmwu a? Baba. Ẹyin ma hẹ nọ a? Eno, baba. Mẹ ka tama uwa, I na wẹ ẹyin ma hẹ nọ a mu ye uhunmwu na. Iran fi ẹyan, iran fi uwa yan lele. A wẹ mu ye uhunmwu. Ọ ta ba sẹ vbe wẹ. Wa dọmọ o. Wa dọmọ. Pastor. Wa dọmọ. Hey, how are you? Fasting and prayer. When we as a pastor, we must fast for 40 days and 40 nights. It is well with you in the name of Jesus. Come. I wa rre church ba, I wa ne. Osanobua na wa rhie igie emwi mẹ. In fact, I na wa miẹn emwi ọkpa na wa de vbe odukhunmwu, ọ na wa de gbe kpi. I na wẹ God forbid. I na wẹ God forbid. I na wẹ egbe emwi ne ọ huan vbe okhan wẹ ne vbe do de gbe uẹ. Ọ wa ya mwẹ wa hulẹ wa die emwa na na. The devil is a liar. In fact, ẹ sunu da wẹ ye. Isẹ o. Sunu. Isẹ. Baba, kọ. Baba. In Jesus' name. Amen. Our Father, you asked me to come to this home. And that is why I'm here. In the name of Jesus. Amen. Every bullet from the pit of hell, Send am. I send it out now. Go in the name of Jesus. Amen. Amen. Your son, I lay my hands upon him. Malabo Sadaba. Brikalebo. Go in the name of Jesus. Amen. Go in the name of Jesus. Amen. Go in the name of Jesus. Amen. So, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Baba, iye mẹ ka. Iye mẹ ka, iye mẹ ka. Yes, I said it, the wicked will never go upon it. So shall it be in Jesus' name. Ọwọ iyọ wẹ mi nọ gbe iye. Jesus. Israel. Hey! Oh, no, Thank you, Father. Thank you, Father. Ọwọ iyọ ti iyọ vbe wẹ, iyẹn te ni egua, iyẹn na si emianmwẹ kuọ wẹ. U ya rrie owu isi. Yaka, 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 wala. I command you to confess in the name of Jesus. Iwi yaka, yaka, yaka. Yes. Everybody, let everywhere be silent. Allow her to confess. Confess in the name of Jesus. Yes. Nọ ya wẹ ni, nọ ya gbe ya, Adesẹ, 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 wa iye mẹ. Mọ rhie ya khian, mọ rhie ya khian. Ma vbe nọ, ma vbe wẹ emwi. Nọ ya mu emianmwẹ kuẹ. Ọdafẹn nọ na. Ya ka wa la bọ, wa ya bọ. Wa ya bọ. Open your mouth and confess. Wa dia careful, wa dia careful. Wa ya bọ. Wa dia careful. Hey, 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 hey. Wa sia, wa sia, wa tu si ga. Wa sia. Igbinna na, Osanobua gbinna ẹre. Ẹ ti wa wa ya gbinna. Wa ghẹ du izigha. Wa gie Osanobua tobọ ẹre wẹ. Wa la o, wa la o. Ọ na vbe khama mwẹ sẹ, wẹ, ovbi iran, ẹvbo ne na wẹ nẹ, a na do wẹ rhie, ọ na zozo la wa gbọn mẹ vbe ne ọmọ vbe rhie akhin, vbene ọ bọ kpa wẹ ya. Wa la o, wa la, wa la, vbene ya. Ẹ o, la o, wa la, iti, odọ bọ kpa ẹn. Wa la o. Ekhọe ne ọ gu egbe a sẹ. Wa la o. Wa sia, wa sia, wa du izigha. Osanobua gbinna igbinna na ne uwa. Wa la, wa sia. Wa la, wa la. You see what God can do. Wa bẹghe Osanobua. Wa gi ma Osanobua. Wa gi ma Osanobua. Ọ wẹ ma ẹmwẹ tin ne egbe ima, Osanobua gbinna igbinna na ne ima. Oh, wa gi ma kpọnmwẹ Osa. Wa ru Osa. Osa.